Bismillahirrahmanirrahim. Dan daripada Wahab bin Munabbah, dijadikan anak Adam banyak, dan jikalau tiada banyaknya, niscaya tiada senang kehidupannya. Dalam pasal nyang ka lalu adalah manusia neutitip lé Allah Taala untuk menanggung beban, lalu manusia beban tersebut untuk wajib dikerjakan, tetapi dalam melakukan dan bekerja di ateueh beban nyang ka neutitip lé Tuhan, Rasulullah menyatakan, "Lau alimtum ma a'lamu labakaitum katsira, wa ladhahaktum qalila." Beban nyang geutanyoe pikul dan geutanyoe mé di donya adalah tentu na ujong, sehingga Rasulullah menyatakan, "Andai kata droeneuh nyoe neumaklumi lagée nyang lôn teupeue lé lôn," neupeugah Nabi. Artinya, geutanyoe hana tamaklumi sampai kepada titik peue nyang neumaklumi lé Rasulullah, dan geutanyoe hana troh taeu peue atra nyang deuh neueu lé Baginda Rasul. Andai deuh kalon nyang bahwa peue atra nyang akan teujadi seusudah peutukaran alam, sunggoh neupeugah lé Baginda Nabi, geutanyoe lam udeb lam donya han tapiléh le gadôh, teutapi tapiléh le ibadat. Artinya, bahasa Nabi, "Labakaitum qalila," sunggohlah labakaitum katsira, sunggoh lé gata adalah takhém dan taklik le dan takhém niet. Bahasa khém ngon klik bukanlah dinyatakan Baginda Nabi adalah khém bak ureuëng nyang keutawa dan klik bak ureuëng klik. Artinya, han seupuas até beurangkapeue mantong taudeb, dikarenakan karena mengingat peue atra nyang akan meurumpok di depan. Kemudian, ujong daripada barang tersebut, manusia neupeugah lé Syekh Al-Wahhab Al-Munabbah, Allah neupeujeuet makhluk dan atra seukian le, lalu neutaklifkan huköm ateueh manusia dalam posisi adalah kon dalam posisi makhluk nyang niet. Salah saboh daripada makhluk nyang dalam kategori le, termasuk para malaikat, termasuk para jin, termasuk tumbuh-tumbuhan, dan juga termasuk manusia. Pakon manusia neupeugét le lé Tuhan? Hana terbatas dua lhée droe, hana terbatas dengan angka nyang saboh macam sagai. Lalu Allah Taala menyatakan lagée nyan dalam kejadian manusia menurut menyatakan oleh Syekh Abdul Wahab bin Munabbah, dikarenakan kalaulah manusia nyoe kon neupeugét le, sunggoh manusia han teunang udeb. Teurimong nyoe. Sangkira kon le ureuëng han teunang udeb. Tapi kenyataan jih karena le maka hana teunang. Dak sidroe tameukat mantong bék ureuëng laén, sunggoh teunang. Beubalik dengan bahasa nyang peugah beliau. Tetapi benarlah dan memang tepat sekali neunyatakan lé Teungku, sangkira manusia nyoe neupeugét niet han teunang udeb Teungku. Paleng jeulaih takalon bak daerah nyang sepi ureuëng meuneukat niet. Bak teumpat nyang sepi ureuëng, RBT hana buet. Bak teumpat nyang sepi ureuëng, ureuëng yue keureuja niet. Sama dengan bak teumpat nyang sepi ureuëng, ureuëng nyang yue gob pih niet Teungku. Sidroe sagai ureuëng kaya lam gampông nyan, sidroe sagai ureuëng yue Teungku. Tapi karena na ureuëng nyang kaya troh 20 droe, sama dengan jih sidroe droe na dua droe ureuëng geuyue, geutanyoe nyang miskin sudah ka teutapong keureuja. Meunyoe troh lagée nyoe takira, maka gadôhlah sifeuet nyang bahwa hanjeuet le ureuëng seunang, hanjeuet le ureuëng rayeuk, hanjeuet le ureuëng gét. Pakon seumaken le kon seumaken meunambah susah, tetapi seumaken le adalah seumaken meutamah mudah. Maka karenanya, manusia nyoe dalam rangka kemudahan ada jeuet beule. Satu, dalam masalah udeb manusia. Dalam masalah nyang keudua, keluarga. Andai kata sidroe keluarga, sidroe. Sidroe keluarga, sidroe. Sungguh juga tidak akan manusia tersebut adalah hana merupakan senang dalam kehidupan. Tapi masing-masing keluarga ramé bacut, maka manusia tersebut akan senang dalam kehidupan. Antara satu dengan satu mantong keluarga na limong nam, até na sesuatu hal adalah kon sidroe ureuëng nyang bantu dan ngieng, tetapi keluarga nyang le. Nyoe nan neupeugah lé beliau Syekh Abdul Wahab nyang na, yaitu manusia neupeugét lé Allah Taala dalam makhluk nyang ramé, ramé ureuëng dan masing-masing jeuneh ramé pula, untuk demi kemudahan dan kesenangan ureuëng. Nyang meunan, leubeh gét bék na pikeran dan bék na hana mangat peurasaan deungon kareuna ramé maséng-maséng geutanyoe. Ramé ureuëng meukat, ramé ureuëng carông, ramé ureuëng rayeuk, sehingga akibat nyan tunu teuh. Nah, inilah pakon seumaken ramé manusia dan maséng-maséng unsur seumaken ramé neupeugah lé Tuhan, seumaken mudah. Takalon mantong, nanggroe nyang maju seumaken jai ureuëng seunang, seumaken le ureuëng carông, seumaken maju nanggroe. Seumaken niet ureuëng seunang, seumaken niet ureuëng carông, seumaken tinggai dalam pandangan. Ini adalah yang dinyatakan oleh Teungku jelas sekali. Kemudian berikutnya adalah Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu menyatakan bahwasanya, "Aku tiada aku gemar dan tiada aku luba malaikat yang mukarrabin, dan tiada nabi yang mursal, tiada hamba yang saleh, tiadakah segala mereka itu melihat akan hari kiamat? Sungguhnya lubaku tiada dijadikan." Artinya, beliau adalah nyang neuseunangi, kon kareuna neukalon le that ureuëng carông seunang adak jeuet beujeuet droeneuh nyan, dan kon segala sesuatu ureuëng rayeuk adak jeuet beujeuet keu droeneuh nyan, tetapi adalah beliau nyoe adalah menyatakan nyang bahwa ureuëng nyoe neugalak dan memang neurindu adak jeuet peue atra, bék neupeujeuet lé Tuhan. Pakon? Karena kon kira-kira galak beurayeuk beujeuet, tapi adak jeuet bék jeuet. Pakon? Karena meunyoe ka jeuet, risiko keu depan rayeuk. Inilah nyang mantong di dalam bahasa nyang kana di dalam Al-Quran likot, "Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madzkura." Saboh saát akan troh watée bak manusia, hana troh jinoe troh, hana troh di donya troh uroe akhirat, seakan-akan manusia nyan jikheun, "Lam yakun syai'am madzkura." Adak bék neupeujeuet hana hék. Adak bék neupeujadi hana risiko. Itu satu sisi, karena demikian, manusia nyang udeb lam donya bukan hanya bebas, tetapi geutanyoe udeb lam donya adalah punya risiko nyang harôh tatanggong. Maka risiko nyang harôh takerjakan dan harôh tatanggong, itulah dikarenakan karena Allah telah melakukan dan memberikan taklif kepada manusia. Kemudian yang kedua dan yang kelhée adalah Ata, jikalau neukheun bahwasanya apa dibalakan, maka dikatakan siapa yang menjatuhkan dirinya padanya, jadi ia tiada sesuatu lagi padanya, niscaya aku takut bahwa kamu mati daripada kesukaan dahulu daripada aku sampai kepada apa itu, maka adalah pekerjaan itu tiba-tiba, hai laki-laki, sangat payah seperti barang yang engkau kata, tetapi terlebih sangat dan terlebih besar daripada barang yang engkau sangka dan engkau cita. Dan tetapi pekerjaan sudah terdahulu di dalam ilmu yang kadim, dan tadbir yang diperlakukan akan dia oleh Allah Al-Aziz Al-Alim, maka tiada hilah bagi hamba melainkan bersungguh-sungguh di dalam mendirikan ubudiyah dan berpaling dengan dan berpegang dengan tali Allah dan merendahkan dirinya selama kepada Allah. Mudah-mudahan bahwa kesudahan akan dia, maka sejahtera akan dia dengan karunia. Kemudian geutanyoe adalah memang neukheun lé Teungku bunoe, adak jeuet bék neupeujeuet. Ini adalah bahasa. Tetapi adalah jeuet bék neupeujeuet kon dalam artian kira-kira na jalan bék neupeujeuet. Allah telah memaklumi dan mengerti dalam ilmu nyang kadim, lôn peugét manusia. Dan lôn peugét manusia nyoe dalam bentuk nyang gét dan dalam bentuk nyang tari ketimbang nyang laén. Tetapi adalah manusia nyoe jimé lé manusia tersebut, yaitu wata nyang kana daripada likot, "Laqad khalaqnal insana fi kabad," ka lheueh na pelajaran nyang ka likot. Ayat nyang kedua, "Inna aradnal amanah 'alas samawati wal ard," kemudian, "Wa hamalahal insanu innahu kana zaluman jahula." Kon dalam artian salah manusia, kon dalam artian nyang bahwa jitanggong beuban lé manusia, tetapi Allah ka neupeugét, oh ka neupeugét pakri. Jalan satu-satunya bila manusia dalam ilmu Allah ka neupeugét untuk menjaga dan untuk menghindari barang nyang ka neupeugét nyan adalah harus dengan sifat tamubit, sifat dengan penuh keyakinan, dan bekerja dengan sifat penuh dengan perhatian, peue atra nyang peureulée tapeugét, mendirikan ubudiyah dan berpegang dengan tali Allah dan merendahkan dirinya selama-lamanya kepada Allah. Óh ka neupeugét lé Tuhan karena nyang sesuai dengan ilmu kadim. Jalan óh ka na pakri, kon tapike adak embek na. Kon sangkira geutanyoe memang bèk neupeujeuet, tapi hana mungkin tersebut, karena lam ileumèe Allah cit keu manusia neupeugét, cuma óh ka neupeugét pakri. Pakri nyang neupeugét, anti ka neupeugét adalah payah taikuti, yaitu nyang taikuti lakukan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan kemudian juga nyang tahindari daripada barang nyang reuloh ngon Allah, dan sifat merendahkan diri selamanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nan lhèe boh sifat nyang harus dimiliki lé manusia karena geutanyoe ka neupeujeuet. Nyang phôn adalah beubiet-biet talakukan hak Allah sebagai geutanyoe sebagai hamba. Dan nyang keudua adalah biet-biet taberpegang dan tayakin kiban keuteuntuan Allah. Dan nyang keulhèe adalah selalu merendahkan diri selamanya kepada Allah Taala. Cara merendahkan diri kepada Allah Taala adalah perintah Allah bèk na nyang hana talakukan, larangan Allah bèk na nyang talangkahi. Itulah makna. Itulah mudah-mudahan dengan jalan nyang demikian, maka manusia nyoe adak pih lagèe nyan ka neupeugét titik brat, tapi di ujong jih akan meurumpok kemudahan dan meurumpok keuteunangan di uroe nyang keudua. Kemudian jalan-jalan nyang ka na neupeugét lé Teungku lagèe nyoe upak, oleh merendahkan diri selama kepada Allah, ujong pakri, mudah-mudahan bahwa dikasihani akan dia. Nyoe nan nyang penting pakri, geutanyoe ka na, geutanyoe ka neupeujeuet, cari nyang tamita peue? Beugaséh, beusayang Allah Taala. Óh ka neugaséh dan neusayang lé Allah Taala, maka sejahtera akan dia dengan karunia-Nya. Kalimat sejahtera dengan karunia-Nya adalah kon kira-kira neubi seunang lé Tuhan ngon wab usaha, neubi leupah bak nuraka ngon wab ibadat. Tetapi adalah neubi lé Allah Taala putra dua macam tersebut semata-mata kemurahan Allah. Arti kemurahan Allah, geutanyoe nyang kira-kira seumatéh lagèe neuyue kon keu engkoh neubayeue. Meunyoe keu engkoh neujok lé Tuhan kareuna na ibadat, na seumayang, na puasa, na haji, sehingga keu engkoh jih geubri syeuruga. Ék cocok? Han cocok. Karena bagaimanapun le ibadat nyang teulakukan untuk menikmati nikmat Allah nyang ka neusiapkan, sungguh hana layak dan hana mungkin. Tetapi karena geutanyoe ka teuh keusungguhan, Allah neubi imbalan kepada hamba nyang sungguh semata-mata karunia, artinya ateueh dasar murah Allah Taala. Dan adapun kataku pada tiap-tiap ini, karena apa? Maka ini perkataan menunjukkan daripadamu atas lalai yang amat besar, tetapi yang sebenar bahwa engkau berkata, tiap-tiap ini pada lambang dengan barang yang menuntut akan dia oleh hamba yang laif daripada Allah Taala sedikit. Adakah engkau ketahui apa yang dituntut akan dia oleh hamba yang dhaif? Sekurang-kurangnya adalah barang yang dituntutnya atas perempuan itu daripada dua perkara. Pertama, selamat dalam dua negeri, dan kedua adalah kerajaan di dalam dua negeri. Barang walaupun bagaimanapun le nyang memang ka neutitip lé Allah Taala untuk mencari senang, untuk mencari mudah, untuk mencari segala geutanyoe hana sapeue na risiko, maka ujong-ujong jih adalah geutanyoe manusia itu hana nyang menginginkan supaya susah, tetapi menginginkan supaya senang, supaya leubeh mudah. Hana mungkin ureuëng seunang hana usaha, hana mungkin ureuëng carông hana meurunoe, hana mungkin ureuëng rayeuk hana peujuangan. Meusidroe pih taneuk mita rayeuk dalam nanggroe bék na meulalui peujuangan, hana. Rayeuk dan kaya lam nanggroe bék na mita usaha, mita péng, hana. Carông lam nanggroe bék na payah sikula, bék na beuet gohlom na. Tetapi meunyoe lagée nyoe deuh takalon, antée tamong dalam uroe keudua juga harus demikian. Beuseunang uroe keudua bék na peusiapan, hana. Beumulia uroe nyang keudua bék na memang putra sajan teuh, hana. Kalau demikian, lagée cari seunang udeb lam dunia harus melalui kelelahan dan payah, cari seunang di uroe akhirat juga harus payah dan harus payah. Cuma karena adalah tamita seunang lam dunia hinoe dengan adalah masa yang terbatas, dan demikian pula tamita seunang lam dunia dengan barang nyang nampak, maka juga harus takeureuja lé geutanyoe dengan pekerjaan nyang nampak. Adapun untuk mita seunang pada uroe nyang keudua, yaitu syeuruga, kon barang neukalon pahala ubé na rayeuk, maka takeureujakan juga deungon cari pahala nyang hana deuh, yaitu nyang deuh salat, nyang tacari adalah keuntungan salat. Nyang deuh seudeukah, nyang tacari adalah keuntungan seudeukah. Karenanya, neupeugah lé Teungku di sinoe nyang bahwa geutanyoe untuk mencari ketenangan dan kemudahan bandua boh nanggroe, baik nanggroe pertama nanggroe dunia dan nanggroe kedua nanggroe akhirat, yaitu jalan jih satu-satunya dengan kesungguhan mendekatkan diri kepada Allah Taala. Cara mendekatkan diri kepada Allah Taala adalah kon neupeugét lé Tuhan droe keuh beutôi ngon lôn, jalan hana neupeugah. Tapi droe keuh beutôi ngon lôn, jalan neuatô, nyoe jalan nyoe toe ngon lôn, nyoe ka peubuet sayang lôn, buet nyoe tapeubuet mangat rida lôn, dan juga neuatô jalan nyoe tapeubuet jiôh ngon lôn, jalan nyoe tapeugét benci lôn, jalan nyoe lôn bri adalah hana meunumi nikmat lé lôn. Sama dengan Allah Taala ka lheueh nyatakan toh jalan nyang seunang, toh jalan nyang susah. Meunyoe meunan, watée tatumpuh jalan seunang dan watée tatumpuh jalan susah, meuteumé seunang kareuna taikuti peutunjuk, dan seubalek jih meurumpok susah kareuna juga lé geutanyoe ka rôh tajak rot jalan nyang teularang. Adapun seulamat, maka bahwasanya dunia adalah fitnahnya daripada diperdaya, sekira-kira tiada sejahtera padanya, malaikat yang muqarrabun, dan sanya telah engkau dengar akan. Kemudian untuk kesejahteraan dan keselamatan taudeb nyang pertama. Lam donya nyoe adalah taudeb, tetapi beuyakin nyang bahwa udeb lam donya nyoe dinyatakan lé Teungku peunoh deungon diperdayakan, sama dengan risiko, ancaman, cobaan teutap akan hana pri-pri dibinéh teuh. Nyang jeuet keu ancaman dan jeuet keu cobaan adalah karena dalam manusia neuatô lé Allah dua. Nyang pertama, neuatô manusia sebagai manusia punya akal, dan nyang kedua, neuatô manusia sebagai manusia punya nafsu. Maka adalah akal nyang na dalam ulée manusia dan nafsu nyang na dalam tuboh geutanyoe, dijih dua boh makhluk Allah nyang maséng-maséng na maksud droe nyan. Maksud daripada akal dan maksud daripada nafsu, di nafsu han jitem dijih nyang puih. Han item mé nyang puih, dan di akal kira-kira han item mé nyang mudah. Oleh karena demikian, supaya nyak terhindar daripada dua puih, andai kata ngon nafsu rasa geuhon, nyan tanda ka nyoe. Andai kata ngon akai nyoe, nyan gohlom teuntée nyoe. Dua ulang. Barang nyang sesuai ngon nafsu gohlom teuntée nyoe. Karena adalah innan nafsa la ammaratun bisu'i. Bila na dua boh perkara, satu, dua. Lalu untuk na turi nyang toh nyang nyoe dan nyang toh nyang kon. Alat tolok ukur neupeugah lé Teungku lam kitab, toh nyang leubeh brat ngon jiwa, toh nyang paleng brat ngon nafsu, nyan nyang nyoe. Dan toh nyang paleng digalak lé jiwa, itu nyan kira-kira kureueng nyoe, bék lé takheun kon. Dalam ibadat meunan, dalam perbuatan meunan, dalam perkataan meunan, di dalam sesuatu meunan. Tameukat biasa laba 10 persen. Tameukat barang nyang luar biasa laba 90 persen. Tatanyong bak nafsu, toh galak, galak 90 persen. Beuyakin nyang bahwa laba 90 dan laba 10, nyan dua macam. Saboh digalak lé nafsu, saboh agak sedikit beu-e nafsu. Nyan nyang toh nyang nyoe, nyang beu-e nafsu. Apabila jigalak lé nafsu, nyan tanda ka kon. Begitulah hal-hal yang lain juga. Ha. Meunyoe lam kitab ureuëng sufi jeuet tuléh niko. Manusia daripada peubuet taat ngon peubuet sunat, peubuet wajéb ngon peubuet sunat leubeh rindu, leubeh galak ureuëng peubuet sunat. Leubeh teutarek peubuet sunat ngon kira-kira peubuet wajéb. Peubuet wajéb meurasa geuhon, peubuet sunat meurasa ringan. Kon dalam artian salah sunat. Pakon keu jeuet geuhon geuilat? Karena meunyoe peubuet wajéb hana meuri kira-kira jih na agak tampil beda. Meunyoe peubuet sunat na meuri tampil beda. Na muphom tampil beda niko? Ureuëng seumayang ngon ureuëng seumayang, pat beda niko? Teuma pih. Tapi dah lheueh seumayang na seumayang sunat meuri tampil beda keu nyan niko. Nyoe kon bak ureuëng seumayang sunat niko, bisa jadi tamong, pulai tamong niko. Nyak ikheun lôn na. Nyak ikheun lôn na niko. Jadi dengan karena nyan, kon bék peubuet sunat Teungku. Tapi bila madu dua pue, manusia leubeh mudah bak peubuet sunat ketimbang bak peubuet adalah barang pokok. Iteumeung Teungku. Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin. Nyoe nyan pokok. Pakon? Rukun qauli Teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Nyoe nyan pokok. Kon Teungku. Sama dengan jih, itulah meuri geuhon nyang droe Teungku. Meunyoe meunan adalah bék meugadôh deungon sunat apabila peureulée mantong tinggai. Itu leubeh gét. Pakri cit meunyoe peureulée mantong tinggai ngon peureulée ilée tapeubrat nafsu. Terkecuali nyang fardu hana lé, maka adalah diikutsertakan deungon sunat. Nyoe kon bék peubuet sunat Teungku. Tetapi adalah peureulée bie raya meudumpok ie binéh, sunat pakat hanjeuet tinggai meusiat. Tetapi peureulée meubeuôk hana lé adalah tatamah deungon sunat. Nyoe kon dalam makna bék seumayang sunat, bék puasa sunat, bék kon peubuet sunat. Tetapi pareksa ilée seumayang peureulée ka habéh, gohlom habéh, peuhabéh jih ilée qadha. Kemudian adalah utang nyang sunat, nyang wajéb ka habéh glah, gohlom zakeuet, bayeue zakeuet ilée Teungku. Kemudian peue laén ka habéh, ka habéh, gohlom habéh, peugét jih ilée Teungku. Maka inilah yang kira-kira dinyatakan lé Teungku, untuk mencari keselamatan dalam dunia, maka ureuëng nyan keuh han seulamat manusia dalam dunia karena penuh dengan fitnah, bahkan tiada sejahtera padanya malaikat yang muqarrabun sekalipun. Jangankan manusia nyang ka neukeubah lé Allah Taala dengan dua macam. Malaikat yang muqarrabin kadang-kadang meunyoe dengan fitnah yang menyangkut dengan donya, rab-rab juga kadang-kadang na nyang hana seulamat. Coba takalon adalah hadis Harut dan Marut geutuléh. Malaikat Harut dan Marut hingga diriwayatkan bahwasanya apabila naik dengan roh hamba kepada langit dan berkata malaikat tujuh petala langit, hal keadaan takjub mereka itu. Tetapi kelepasan ini daripada negeri yang kena fitnah padanya adalah pilih-pilihan kami, dan bahwasanya di akhirat di dalam haru-hara dan kepayahan sekira-kira menjerit-jerit padanya anbiya dan segala rasul. Maka berkata mereka itu, "Nafsi, nafsi, diriku, diriku, tiada aku memilik hari ini, melainkan diriku, diriku." Hingga diriwayatkan bahwasanya, jikalau ada bagi seorang laki-laki amal 70 nabi, sungguhnya diadzankan bahwasanya tiada dapat sentosa daripada haru-hara. Adapun hari itu, haru-hara demikian hari itu. Maka orang yang berkehendak bahwa ia sejahtera daripada fitnah dunia, maka hendaklah ia keluar daripadanya dengan adalah Islam sejahtera, dengan adalah Islam sejahtera, artinya tiada mengata akan dia fitnah daripada dahri, daripada setahun, daripada haru-hara dunia, maka masuk syurga sejahtera dunia, maka masuk syurga sejahtera dunia mengena kepayahan. Adakah yang demikian itu mudah pekerjaan dan sedikit pintakannya, tetapi amat besar. Kesimpulan yang bahwa adalah pekerjaan lagée nyang ka dinyatakan lé Teungku, yang bahwa untuk keselamatan daripada manusia pada udeb lam dunia, bék keunong dengan fitnah dunia, dipeugah lé beliau, karena fitnah dunia itu ad-dunya kal hayah, geupeugah. Donya lagée saboh binatang nyang licén, uleue geupeugah cuntoh. Uleue binatang licén itu adalah mat mangat, tetapi teukeunong coh sakét. Barang nyang uleue mat mangat, mangat bak tamat, tapi meunyoe iseungat adalah sakét. Adak lôn kon meu-uleue, ada eungkôt nyang laôt nyang model nyan biet nyan cit. Jadi makna jih pakri, karena jih ka neupeugét teumpat dan di jih barang nyang kadang-kadang peureulée tamat, kon bék tamat dan kon teuleupahkan, tetapi meunyoe ka tamat barang geuloe peunoh deungon keuhati-hatian. Sehingga meunyoe ureuëng nyang kira-kira maklum, meunyoe ka tamat eungkôt nyang kuat keunong, kuat-kuat keuntée keunong top, nyan mat beukong di jih. Meunyoe salah-salah tamat, meunyoe tamat bak iku keunong. Begitu pulalah geutanyoe udeb di alam dunia, maka kira-kira jih mangat bak tangieng, mudah bak tapandang, suka bak takalon. Tetapi adalah salah-salah pakék, maka teukeunong seungat singoh barô meuri sakét. Dan adapun kerajaan dan keramat, maka bahwasanya kerajaan yang luas perintahnya dan kehendaknya, maka bahwasanya yang demikian itu pada hakikatnya dalam dunia ini bagi aulianya dan segala asfiyanya yang ridha mereka itu dengan qadanya, daratannya, lautnya, dan bumi bagi mereka itu langkah yang satu, dan batu dan tanah keras bagi mereka itu emas dan perak, dan jin dan manusia, dan segala binatang dan burung bagi mereka itu disuruhnya dan mengikut apa yang dikehendakinya akan sesuatu, melainkan dan yaitu jadilah seperti kehendaknya. Kemudian ureuëng nyang neubi lé Allah Taala keumuliaan dan keulebihan lam donya, bahkan jeuet keu raja donya, neubi keumuliaan lé Allah Taala keupada ureuëng nyoe, kiban beuntuk ka jeuet keu raja donya dan jeuet keu mulia dalam pandangan Allah di donya, nyoe di ureuëng nyoe adalah jeuet keu raja lam donya, di antara tanda jeuet keu raja ék ateueh gob. Sidroe ureuëng ka geuangkat keu raja, mulai phon daripada miyueb di miyueb gobnyan, gobnyan tukang atô sampai keu ureuëng nyang ubena tukang atô. Lalu keumudian ureuëng nyang kira-kira neupeugét keu raja lé Allah Taala lam donya, beutôi, ureuëng nyang ka trôh bak tingkat makam aulia Allah, adapun ureuëng nyang ka trôh bak tingkat ureuëng memang pekerjaan mencari ridha Allah Taala, ureuëng nyang ka udeb deungon ridha Tuhan, nyoe adalah raja donya. Nyoe raja donya nyang donya, raja donya ngon pandangan agama, laén raja donya pandangan ngon donya biasa. Pakon keu jeuet raja donya dalam pandangan agama ureuëng aulia dan ureuëng nyang memang jroh-jroh bak Allah Taala, dikarenakan segala sesuatu gobnyan tukang atô. Makna atô, lagée keuheundak, lagée neukheun lé ureuëng nyoe lagée nyan jeuet. Umpama, beunda nyang beunda biasa, meunyoe geukheun beujeuet kah keu méuh, jeuet Teungku. Binatang nyang teungoh ijak, meunyoe neukheun bék keunoe kajak bak lôn, gisa u laén, gisa Teungku. Demikian pula seluruh makhluk laén, meunyoe kira-kira teungoh neutunyok jaroe lé ureuëng nyoe akan gadôh Teungku. Nyoe adalah meunyoe jiduek bak makam aulia dan bak makam ureuëng ka makam tinggi. Adapun jiduek juga bak makam ureuëng istidraj, peutimang iéleumé brôk, peutimang iéleumé sihir, kadang-kadang ho nyang teutunyok igisa cit, nyoe laén bab teuma. Pakon keu jeuet ék geuatô donya? Karena ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang hana lé meuikat ngon donya. Geutanyoe pajeut hana ék taatô donya, karena geutanyoe jiikat lé donya Teungku. Singkat kata, ureuëng teungoh ék ié u darat, umpama meunyoe ka bak makam nyoe kheun bék keunoe, isé Teungku. Pakon keu jeuet isé? Karena makhluk tersebut di bawah perintah droeneuh. Ka neuizin lé Allah Teungku. Geutanyoe kira-kira meunyoe hana taminah teuntée jak jih, jibalot lé ié, takheun bék keunoe, teutap jih han patéh. Sabab pakon? Geutanyoe iatô jih. Kalau demikian, supaya nyak memang ureuëng tersebut ék neuatô donya, kheun teuk para wali dan aulia peue nyang geutunyok troh, pakon keu meunan? Karena di ureuëng nyoe adalah alam ka neuatô deungon neubri sifeuet lé Allah Taala taat nyang gét. Geutanyoe pakon han ék taatô, karena bak geutanyoe mantong kira-kira jiatô geutanyoe lé alam, kon alam. Ha, takalon teuk, pakon Allah nyang kira-kira sifeuet sebagai zat yang menjadikan alam. Kri nyang neupeugét, karena alam adalah Allah yang menguasai. Lalu barang tersebut neubri lé Allah Taala keu hamba. Ureuëng nyang ka trôh bak tingkat, nyoe ka jeuet keu wali, ban ka jeuet keu ureuëng sayang lé Tuhan, neubri sifeuet nyoe lé Tuhan gobnyan. Kon dalam artian droeneuh nyan sama ngon Allah Taala. Tapi ka neubri hak lé Allah Taala jeuet keu raja donya. Pakon keu meunan? Karena mereka itu tiada berkehendak mereka itu melainkan yang dikehendaki Allah Taala. Toh mantong nyang memang peue nyang geurencana, pasti barang tersebut itu sesuai dengan rencana Allah. Pakon keu meunan? Karena di ureuëng nyoe hana pike sapeue na pih, nyang pike toh nyang leubeh jroh, leubeh sempurna lagée peurintah Allah. Dan tiada hebat mereka itu akan seseorang daripada makhluk, dan hebatkan dia sekalian mereka itu, dan tiada berkhidmat mereka itu akan seseorang melainkan Allah, dan kemudian berkhidmatkan mereka itu tiap-tiap yang lain daripada Allah, dan adalah di mana raja dunia dengan satu usyur bagi daripada mu'syarnya, tiada dapat akan martabat ini, tetapi mereka itu terlebih kurang dan terlebih hina. Sama dengan adalah ureuëng-ureuëng nyoe na lam donya ramé dan na kira-kira dinyatakan lé Teungku satu usyur bagi ma'asyarnya. Kira-kira lam le-le geuh meunyoe na 1/10. Dumnan jai asoe donya meunyoe na 1/10, Teungku. Beginilah ureuëng-ureuëng nyang ka neujok makam lé Allah Taala kepada ureuëng nyoe, maka sifeuet nyang ka neubri ureuëng nyoe neupeugét jeuet keu raja donya lé Allah Taala, ék neuatô, ék neupeubuet. Tatanyong teuk, pakon teuma han geukheun laju nyak reuloh? Pakon han meudoa mantong nyak anco? Ah, janji likot ka lheueh neupeugah. Itu adalah ureuëng nyoe han beugrak lidah, ureuëng nyoe hana meugrak jaroe, meunyoe kon kira-kira terikat dengan iradah Allah. Itanyoe na juga meugrak jaroe teuh, meugrak lidah, tetapi meujampu juga barang nyan deungon iradah Allah, tapi nyang deuh meujampu deungon hawa nafsu. Sehingga meunyoe ka rasa hana gét ngon geutanyoe, rasa tunu, até rasa gét ngon geutanyoe, rasa terikat. Inilah kelebihan dan perbedaan antara makam nyang ka tinggi deungon geutanyoe makam nyang rendah. Dan adapun kerajaan akhirat, ureuëng nyoe di donya jeuet keu raja meunan sifeuet, dan ureuëng nyoe juga di akhirat teungoh jeuet keu raja. Contoh jih neufeureuman lé Tuhan, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin," hingga akhir ayat. Tiada mengetahui oleh seseorang barang yang disembunyikan bagi mereka itu daripada tiap-tiap mata mereka. Peue atra, ubena rayeuk neubri pangkat lé Tuhan uroe akhirat, han leumah. Han deuh taeu, tetapi meunyoe donya hinoe deuh takalon, tetapi adalah derajat dan barang nyang neusöm lé Allah Taala keu singoh padit, hana duek. Artinya, sirayeuk-rayeuk barang nyang ka neujok lé Allah Taala kepada geutanyoe, kepada hamba nyang ka neubri lam donya, nyoe adalah kon imbalan. Tetapi sirayeuk-rayeuk nyang ka neujok lé Allah Taala itu, kalau bahasa geutanyoe, adalah itu tanda jadi atau panjar. Muphom tanda jadi tu? Ka geutueng saboh barang nyang geupulo, cok tanda jadi. Padit kira-kira untuk bayaran nyang hareuga lunak, hana teupeu. Artinya, nikmat seunang di uroe akhirat keu ureuëng nyoe di na le teuk, hana teutudoh. Tetapi peue atra nyang ka neujok seunang lé Allah Taala kepada ureuëng nyang taat lam donya, itu adalah tanda itu panjar. Tabaca teuk Teungku. Jroh that, gét that, rayeuk that ngon Allah Taala, takalon panjar nyang neujok lé Tuhan, leubeh. Ubeut bacut teuk, panjar nyang neujok lé Tuhan, nit. Ubeut lom, panjar nyang neujok lé Tuhan, nit Teungku. Óh tacok keusimpulan, hana meusidroe pih ureuëng nyang kira-kira tem peunimang lagée atoran Allah Taala nyang susah. Hana meusidroe tan Teungku. Pakon neujok panjar lé Tuhan Teungku? Ubena neujok panjar. Meunurot, meunyoe meunan, meunyoe panjar dum nan neujok, teuntée hareuga hai bileueng lé. Meunyoe panjar dum nan neujok, pandai hareuga pasti di ateueh nyan lom Teungku. Meunyoe nan, manusia nyang mukmin teutap ureuëng nyoe hana meurumpok susah, tetapi manusia nyang mukmin teutap meurumpok seunang. Pakon? Karena barang seunang nyan neubri lé Allah sebagai tanda neuneuk peuleumah jih uroe akhirat meurumpok seunang. Kemudian uroe akhirat pakriban teuma, "Wa idza ra'aita tsamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira." Singoh uroe akhirat tatangieng keu ureuëng nyoe pakri, ndai kala apabila engkau melihat di sana, troh singoh makam tinggi, kiban tangieng, engkau lihat akan nikmat dan engkau lihat akan kerajaan yang amat besar, dan yang terlebih besar dengan barang yang dikatakan padanya oleh Tuhan Rabbul Izzah, bahwasanya kerajaan yang amat besar, dan engkau ketahui dengan bahwasanya dunia dengan sekaliannya sedikit. Óh tapeusaho rayeuk, rayeuk, rayeuk lam donya seunang-seunang, até tabandeng deungon kira-kira seunang uroe akhirat, percuma mantong seunang inan. Dan bahwasanya dikatakannya daripada awalnya hingga akhirnya, hanya sedikit, dan baginya salah seorang daripada kami daripada sedikit ini amat sedikit. Kemudian bahwasanya seorang daripada kami hanya terkadang dibuangkan nyawanya dan hartanya, hingga terkadang didapat dengan kadar daripada sedikit ini di dalam tinggal sertanya sedikit. Dan jika hasil baginya yang demikian itu, maka dengan siksa dan payah, dan kemudian adalah panit, maka diuzur, yakni diuzur segala yang dapat daripada dibuangkan hartanya dan kepayahannya dan kesakitannya, tetapi dilubakan pula padanya, tiada dibanyakkan barang yang dibuangkan pada menghasilkan yang demikian, hartanya, dirinya, dan umpama demikian inilah hal orang yang menuntut kebesaran dunia. Lalu juga ureuëng-ureuëng tersebut kira-kira meunyoe ka memang untuk cari seunang uroe akhirat, Maka ubena peunyakét-peunyakét nyang jeuet keu beuban neupinah lé Tuhan. Lagée ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah Taala lam udeb lam donya, ubena rintangan neupiôh Teungku. Meunyoe Allah neupeurayeuk sidroe ureuëng lam donya, rintangan neupiôh. Ureuëng beungéh hana, ureuëng tunu hana, ureuëng ibri suara hai bi keu ureuëng laén ibi geutanyoe. Nyan akan neupeurayeuk Teungku. Kemudian meunyoe neupeurayeuk lé Allah Taala uroe akhirat juga demikian. Hana rasa geuhon bak ibadat, hana merasa puih, hana merasa mandum. Sama dengan jih apabila kira-kira barang nyang menyangkut dengan agama ka neupeumudah lé Allah Taala, maka bak udeb gobnyan nyan tanda neupeurayeuk uroe akhirat. Meunyoe barang nyang udeb ngon donya ka neupeumudah, nyan tanda keuneuk berhasil perjuangan. Tabalek, barang nyang keuneuk jadi rayeuk hana neubri kira-kira. Ék sidroe ureuëng untuk menjadi sapeue tujuan. Tetapi teutab pakat, ureuëng pakat meusidroe hana patéh-patéh dan tanyoe, nyan tanda hana lulôh ukeue. Demikian pula hal nyang tajak, Nabi sampaikan berita mandum setuju-setuju. Nyan tanda nyang bahwa program dan rencana nyan akan berhasil. Begitulah pulalah antara Allah Taala dengan geutanyoe nyang menyangkut dengan nikmat akhirat. Andai kata peue atra nyang ka neujok lé Tuhan, salat, zakat, haji, puasa, kebenaran mandum, na rasa neupeumudah, neupeumudah lé Tuhan, nyan tanda keuneuk seunang singoh. Hana neupeumudah lé Tuhan, tanda keuneuk susah singoh. Para hadirin dan teungku sekalian, lé geutanyoe teuko lom bak droe teuh, bak lôn mudah, mudah, na harapan keuneuk seunang. Na geuhon, geuhon, na harapan keuneuk hana seunang. Kita kira mantong, toh-toh buet nyang merupakan keuntungan uroe akhirat. Mudah bak tapeubuet, mudah. Alhamdulillah, na harapan seunang. Peue atra buet nyang neuyue bak uroe akhirat, meurasa geuhon, maka mungkin geutanyoe gohlom na peuluang untuk meurumpok seunang. Maka betapa hal orang yang menuntut akan kerajaan yang amat besar dalam negeri, dengan dalam negeri Naim yang berkekalan, adakah ia membanyakkan serta yang demikian itu, bahwa ia sembahyang rakaataini lillah, atau ia nafkah 2 dirham, atau ia berjaga semalam dua malam? Sebenarnya tiada sekali dibanyakkan yang demikian itu. Tetapi jikalau ada baginya 1000-1000 nafsu, nafah, atau 1000-1000 roh, dan 1000-1000 umur, tiada tiba-tiba 1000-1000 umur, tiap-tiap umur seumpama umur dunia, dan terlebih banyak lagi, maka dibuangkan karena yang demikian itu sekaliannya padanya, sekaliannya pada umpama yang dituntut yang mulia itu, niscaya adalah yang demikian itu sedikit. Dan demi Allah, jika engkau dapat kemudiannya dengan barang yang dituntut, niscaya adalah yang demikian itu dapat tawanan yang amat besar dan karunia daripada Allah Taala yang diberi akan dia amat banyak, maka jaga olehmu, hai orang yang miskin, daripada tidur engkau dan daripada lalai engkau. Sehingga dinyatakan lé Teungku, andai kata ureuëng nyang ka neubri lé Tuhan jalan neubuka untuk jroh, tateukeudi kon saboh babah, troh lhée boh babah, ban lhée boh lidah geuseubut nama Allah. Tateukeudi na kon dua neuk aneuk mata, rara likot deuh geungieng mata, sunggoh ngon mata nyang rara likot pih geungieng barang rida Tuhan. Andai kata neubri hareuta kon dumna nyan le, ngon nyan pih memang han jatuh bak barang nyang hana mé-eu Tuhan. Jadi, begitulah kira-kira perasaan ureuëng nyoe, tetap geumeusungguh-sungguh dengan mencari rida Allah. Pakon keu meunan? Karena adalah mengharap kepada barang tersebut ka neupeumudah lé Tuhan dan ka seunang udeb dengan peue atra nyang ka neupeugét lé Allah Taala. Demikian yang menyangkut dengan kata-kata yang neukheun lé Teungku, peue atra neukheun bak ureuëng kitab, nyoe adalah pekerjaan nyang agak payah dan buet nyang agak han ék mé lé geutanyoe biasa. Kemudian neukheun lé muallif radhiyallahu taala an, bahwasanya aku tilik akan barang yang diberi Allah Subhanahu wa Taala akan hambanya, apabila ada ia mengerjakan taat akan Dia dan melazimkan khidmat akan Dia dan berjalan akan jalan ini maha habiskan umurnya, maka aku dapat akan dia atas perhimpunannya 40 keramat dan persalinan 20 dalam dunia ini dan 20 pada akhirat. Lalu lé beliau nyatakan, andai kata ék geulakukan, andai kata ék taikuti, andai kata mungkin tapeubuet lagée nyang ka neuatô lé Teungku disinoe, maka beliau neupeugah keu ureuëng nyoe akan neujok lé Allah Taala peue atra nyang akan neujok 40 boh keulebihan. 40 macam neubri sifeuet keumuliaan lé Allah Taala, 20 hinoe lam donya neujok, dan 20 teuk singoh kira-kira neujok di uroe akhirat. Artinya, ureuëng nyang ék peunuhi lagée atoran nyang ka neuatô lé Allah. Demikian pula ureuëng nyang ék ikuti barang nyang neutham lé Tuhan keupada hamba Tuhan nyang demikian itu, lé Allah neubri 40 boh keuleubihan, ngon istilah nyang neupeugah lé Teungku 40 keuramat. 40 macam nyang leubeh bak ureuëng nyoe nyang hana bak geutanyoe biasa. 20 hinoe lam donya dan 20 boh teuk singoh keudeh uroe nyang keudua lam akhirat. Mungken peue atra nyang neutakal lé Teungku toh-toh nyang lam donya tabaca, tateumé peue atra nyoe bit, pakon kareuna mantong ék tasaksikan, seudangkan 20 boh teuk singoh akan neujok di akhirat, teuntée peue atra nyang akan neupeugah lé Teungku hideh akan takalon keuleubihan keu ureuëng nyan. Maka, sama dengan untuk menjamin dan untuk tercapainya kemuliaan bak Allah hinoe donya dan keucapaian uroe akhirat, jalan jih satu-satu jih lagée nyang ka neunyatakan lé Teungku. Artinya, teupatoh nyang buet nyang peurintah hinan geutanyoe, kiban geupeurintah lagée nyan geutanyoe, keupeue geupeurintah nyan lagée nyan geutanyoe. Sehingga barang nyang neuyue takeureujakan, lagée neuyue meunan keureujakan, keupeue peubuet buet nyan lagée nyan keureuja. Kareuna ka neuyue maka tapeubuet. Kiban tapeubuet lagée neuyue. Keupeue neuyue? Kareuna geutanyoe sibagai hamba. Keusimpulan, beuikhlas di dalam amalan, beuroh lagée atoran keureuja, dan nyang peurtama harus melakukan keureuja. Han mungken kira-kira ikhlas hana keureuja, han mungken keureuja hana tateupeue kiban cara keureuja. Sehingga geutanyoe untuk leubeh meurumpok keuseumpurnaan bak ikhlas dalam keureuja, dan kemudian ikhlas itu adalah ujong daripada amalan, dan amalan itu adalah ujong daripada adalah pengetahuan. Sehingga pengetahuan nyoe perlu dimiliki, nyak tatuoh lakukan pekerjaan, pekerjaan dan lakukan pekerjaan, dan pada ujong nyak meurumpok keikhlasan. Sehingga ikhlas sidroe ureuëng, meunyoe bak ureuëng hana iéleumé, hana mungken na ikhlas. Peubuet bak geutanyoe sidroe ureuëng deungon hana iéleumé buet nyan, hana mungken buet nyan jeuet keu buet nyang tapeubuet. Watée tacok keusimpulan nyang bahwa buet nyang ka neuyue lé Tuhan wajéb peubuet, dan bagaimana tapeubuet beuikhlas, kuncinya adalah meurunoe. Óh lheueh tameurunoe, kunci ka tateupeue, sigoe teuk meuteumé rahmat Allah adalah ék peutimang lagée teupeue. Meuteumé phon rahmat Allah, roh meurunoe. Nyang keudua, rahmat Allah Taala ék peutimang lagée meurunoe. Andai kata meurunoe ka neubri lé Tuhan, tapi peutimang lagée meurunoe han ék, nyoe gohlom sempurna peumberian Allah. Kemudian, peue lom nyang kira-kira kon han ék peutimang lagée meurunoe, meumeurunoe han neubri taufik lé Tuhan. Lam ibadat han neubri taufik lé Allah Taala. Peue lom watée lheueh neubri taufik dalam ibadat, beuikhlas dalam bekerja. Keikhlasan tersebut adalah jalan jih. Nyang pertama, roh tapeubuet, dan nyang keudua, pakon taubah pekerjaan dan perbuatan, kareuna teuh lheueh meurumpok di dalam iéleumé. Lam iéleumé ka lheueh meurumpok, kon meunan tapeubuet, teutap lagée nyan teungku. Iéleumé kon meunan, buet teutap lagée nyan teungku. Nyoe adalah hikarat neubri lé Tuhan. Neubri teupeue, tapi han ék peubuet. Bandum dah ka lheueh tabeuet teungku. Enha beu jaroe teukeubie, sunat teungku. Pat peudeuek jaroe teukeubie, sunat teungku. Tetapi lagée teuka bawaan asai teutap han gadôh teungku. Cit teungku berarti jih. Salah, hana salah teungku. Sehingga na 10 bawah teukeubie, 10 macam beu jaroe teungku. Na 10 teuleue Allahu Akbar, peuduek jaroe di dada, 10 macam peuduek teungku. Nyang hana iéleumé teutap lagée nyan, geutanyoe nyang na iéleumé bervariasi. Nyang sama dengan roh tameurunoe neubri lé Tuhan ka na, peutimang lagée meurunoe han ék timang. Nyan ka meucéh nyan, rukon fi'li meunan, amal ibadat qauli biet nyan, padahai dalam buet fi'li lagée nyan, tapi teutap lagée that. Dalam amal qauli lagée nyan, teutap lagée that teungku. Teuntée pakon, gohlom neubri peutunyok untuk ék ubah atau soe macam teuk, barang nyang neupeugét lé teungku lam kitab meunan cara kureueng that até tanyoe, na prinsip droe pribadi. Inilah nyang teudoakan bak Allah Taala, sehingga beumeurumpok taufik kepada ureuëng dan kepada geutanyoe, yaitu dengan neubri kemampuan untuk berpikir dan kemudian neubri peutunyok sehingga ék taikuti lagée nyang ka neubri iéleumé. Ha, inilah kata-kata nyang ka neupeugah lé Teungku untuk 20 boh keulebihan di dunia dan 20 di uroe akhirat. dalam pelajaran geutanyoe, insya Allah, dalam pertemuan ukeue, taeu peue-peue nyang meurumpok leubeh donya dan peue-peue nyang meurumpok di lam uroe akhirat. Hasil nyoe Teungku watée insya ka troh. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.